rumahnya paling berkat dan bagus. Jadi rumah nang di dalamnya ada anak yatim itu rumah nang paling berberkat dan rumah nang paling bagus. Bersabda Rasulullah, qala, Nabi bersabda, khairu baitin fil muslimin baitun fihi yatimun yuhsanu ilaih, wa syarru baitin fil muslimin baitun fihi yatimun yusa'u ilaih. Khairu baitin, rumah yang paling baik, fil muslimin, dalam rumah-rumahnya orang Islam nih, baitun fihi yatim, rumah nang di dalamnya ada anak yatim. Tapi syaratnya ada, yuhsanu ilaih, nang si yatim itu diperlakukan dengan baik. Itu rumah nang paling berberkat, itu rumah nang paling baik. Wa syarru baitin, dan rumah yang paling jahat, fil muslimin, di rumah-rumahnya kaum muslimin itu, baitun fihi yatim, rumah yang di dalamnya ada anak yatim, yusa'u ilaih, nang dijahati anak yatimnya. Ada anak yatim di rumah tapi ditempeleng, tapi disuruh guring di luar, tapi disiksainya, tapi disuruh begawi barat nang kada ingat. Banyak kalau rumah nang itu anak yatim tapi disuruh begawi barat, mangkuti bani, orangnya halus nang umur 6 tahun tuh 8 tahun 9 tahun dipaksa mangkat nang karung 5 balik oleh nang tukang gaduh nih. Ini rumah paling jahat ya Nabi, rumah nang di dalamnya anak yatim teraniaya. Tapi rumah nang paling baik, rumah nang di dalamnya ada anak yatim nang diperlakukan dengan baik. Ketiga, murah rizki dan berkah. Barakat menggaduh anak yatim itu rizki diluaskan Allah, berkah dirasakan dalam hidupnya. Keempat, anak cucu-cucunya dipeliharakan Allah berkat memelihara anak yatim. Kita menggaduh anak yatim, anak cucu kita dijagai Tuhan juga. Kelima, alamat mencintai Nabi dan Allah dan dicintai mereka. Orang yang menggaduh anak yatim itu tanda orang itu cinta kepada Allah, karena Allah yang menyuruh menggaduh. Cinta kepada Nabi karena Nabi yang menyuruhnya juga menggaduh. Dan hebatnya orang yang menggaduh anak yatim dipastikan dicintai oleh Allah, dicintai oleh Nabi Muhammad, dipastikan. Jadi ketika pian kawa menggaduh anak yatim, itu pertanda pian mencintai Allah dan Rasul, Allah dan Rasul pun mencintai pian. Itu tandanya. Nah, kada sabarataan orang lah kalau menggaduh anak yatim, kada barataan. Makanya ulun acung jempol kepada orang nang baisi panti asuhan. Anak yatim di mana-mana tuh dipilihinya. Kada ada lagi nah hakun menggaduh, inya na menggaduh. Kadang-kadang panti asuhan tuh pian duitnya cari seorang. Duitnya cari seorang. Donatur nih kadang-kadang seikong berdua. Kadang-kadang pun uyum cari akan duitnya, tapi tetap sabar menjalani. Niat mereka apa? Menampakkan bahwa mereka cinta Allah, cinta Rasulullah, dan mereka dipastikan dapat cinta dari Allah dan cinta dari Rasulullah. Itu untungnya tuh orang-orang nanti panti asuhan, untung benar. Hakon begawi di situ, manggini orang mau urusi anak yatim. Ada nang bayi, mbah mati abahnya nih tulak mudik, bersepeda motor, 2 laki bini, anak bayi seikong, kecelakaan, berdua mati, anak bayinya hidup. Jadi waktu tegugur itu mamanya memingkuti di tangan sambil melindungi lon awak. Mamanya nang mati, abahnya mati, talindas mobil, anaknya si bayi ini selamat. Diangkat orang hidup, dibawa ke panti asuhan. Mbak Umar kada, babah kada. Dibawa ke panti asuhan, ada nahakon maharago, untung benar nahakon maharago tuh. Untung benar. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin,
سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عنكم السوء بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرب ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada malam hari ini kembali Allah mengumpulkan kita dan mempertemukan kita di masjid yang mulia, dalam perkumpulan yang mulia untuk mengambil warisan dari insan yang paling mulia. Alhamdulillah, setelah libur bulan suci Ramadan dan melewati Idul Fitri, kita kembali bermaksud untuk mengistiqomahkan kajian kita setengah bulan sekali di masjid ini, yang mudah-mudahan awal pertemuan ini menjadi awal kebaikan dan kebahagiaan kita dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kembali kita menyambung kajian kita di dalam kitab Al-Huquq wal Amanat Bainal Haqqi wal Ibad. Sampailah kita pada halaman 42, nomor 5, halaman 42 nomor 5. Qala al-musannifu hafizahullahu ta'ala wa ra'ah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid dharaini amin ila an qala. Pembahasan kita masih di dalam bab hak-hak anak yatim. Yang kelima, hak anak yatim itu adalah hakkur rahmah, hak kasih sayang, ya bahasa kita Pak. Qala ta'ala kalla bal la tukrimunal yatim. Dalam ayat lain dan ayat fa'ammal yatima fala taqhar. Dalam ayat lain lagi fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Nah, yang kelima ini ujar Sidin, hak anak yatim itu hak mendapatkan kasih sayang. Anak yatim kada boleh dihardik, disakiti, dipukuli, dimacam-macami lah namanya kitinya. Haram hukumnya menyakiti anak yatim. Secara khusus nih lah, akan biasa kan kita pukuli, haram juga. Apalagi statusnya anak yatim, lebih haram lagi gitu. Makanya Al-Quran menegaskan fala taqhar, lawan anak yatim itu jangan dikasari, jangan disakiti. Minta maaf, kadang-kadang disinilah Allah mau uji kita nama haragu anak yatim. Minta maaf lah, ada sebagian anak yatim tuh nang macal, mana macal, nakal, dipadahi, membuu, dia orang ngamuntai kadai iloy. Kadai iloy itu kada pasian. Orangnya mati abah misalnya, atau mati umat, kita nama gadoh. Itu biasanya bawaannya ada kadang-kadang nang dititipi Tuhan, macal kakanaknya. Nah, dibalik kemacalan si yatim itu, berarti itu ujian kesentian, nama gadoh. Sabar kakada lah, itu tak. Dan Allah Ta'ala ini memberi ujian gesan kita pas porsinya dah.
takarannya tuh pas. Tuhan kada pernah zalim lawan hamba. Nang mana diuji dengan satu ujian, berarti itulah ujian yang memang kita sanggup menerima. Ada orang nang dititipi anak yatim, tapi anak yatimnya macal. Berarti orang ini dasar sanggup menerima si yatim itu dengan kesabaran. Nah, di situ pahala inya, di situ jalan inya naik derajatnya kepada Allah melewati sabar itu tadi. Rancak sudah kita sampaikan, manusia itu diberi Tuhan ujian lain-lain. Dan ujiannya kada sama. Menurut orang miskin, orang berduit itu nyaman. Menurut orang miskin, nyamannya jarjakannya kayak sidin toh. Kadede aku ninang lapah becari nang kayak ini. Sekalinya diuji Tuhan jadi orang sugih, mau juga. Percaya aja pian, manusia tuh makin banyak duitnya makin banyak masalahnya. Silahkan buktikan kalau pian kada percaya. Makin banyak duitnya makin banyak masalahnya. Apa masalahnya guru jar? Orang banyak berduit macam-macam kadang hendak belanja hari-hari kebanyakan duit. Masalah juga tuh, ini bingung menghabiskan duit ini kemana. Masalah juga itu. Tapi nangka rancakan itu makin banyak berduit, ada aja Tuhan mau uji dengan cara yang lain. Dahulu lagi kada berduit, awak sehat benar. Pas duit banyak, halat 4 hari masuk rumah sakit. Itu sudah porsinya pas dah. Ibarat catokan terbang tuh rasok dah. Nggak kalau diapa-apai lagi. Nah, oleh karenanya kita nih hidup kayak apa ya? Yang paling bagus, itu sudah menerima bujur-bujur pemberian Tuhan. Nang diberi isidin tarima dengan lapang dada dan ikhlas, jalani dengan sabar, disertai dengan rasa syukur. Itu pasti kita nyaman hidup. Mun maasiatan kehendak kita ada dah habisnya. Jarna menggaduh anak yatim nih. Aku jakar kada tak pandang keluarga, parlo gaduh nama cal ngene. Tapi mun tak pandang pahala bang, kita ingat hadis Rasulullah, ana wa kafilul yatim kahatain fil jannah atau kama qala. Aku jan Nabi dengan orang yang menggaduh anak yatim seperti ini di dalam surga. Yushiru bis sababah wal wusta. Nabi berisyarat jari telunjuk dengan jari tengah. Artinya parah kedudukannya di dalam surga. Sedangkan tujuan orang beriman itu bila masuk surga kada sekedar masuk surga. Surga yang paling nikmat adalah surga yang berdampingan dengan Nabi Muhammad. Surga itu kan lawangnya leban lah oleh leban itu kayak nela bahasa Arab nang segitiga baka bawah nih betisnya kayak ini. Orang hendak masuk surga tuh lapah, harus bersusuk jalan bawah hanya buat. Lain neraka lawangnya 7. Nah, berbalik ke atas, bengengean muntongnya. Siapa hendak tajun terbuat tak? Nah, surga pintunya lepan. Tapi nang lepan ini, nang paling nyaman dari sabarataan, nang ada Nabi Muhammad di dalamnya. Mungkin Nabi Muhammad di pintu mana kayak nabagana. Karena mungkin sidin berpindah ke pintu mana. Di mana ada Nabi Muhammad, di situ surga paling nyaman. Makanya aja Habib Ali, amun di surga tuh kada ada Nabi Muhammad, kada perlu aku masuk surga. Apa dijalak masuk surga, mun Nabi Muhammad kada ada. Berarti nikmat yang paling nikmat di atas surga itu kada lain keberadaan Nabi kita Muhammad. Nah, salah satu orang yang paling parah lawan Nabi Muhammad nang maharagu anak yatim. Berat memang ujiannya, uyuh memang menjalaninya, tapi pahalanya luar biasa, balasannya luar biasa. Yang keenam, hakul wilayah pada hartanya, hak kepemilikan pada hartanya, badannya dan pendidikannya. Qala ta'ala, وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ حَتَّى يَبْلُغَ أَشُدَّهُ. Dalam kita memelihara anak yatim, itu ada hak wilayah gasan si yatim. Wilayah hartanya, wilayah badan si yatim, dan wilayah pendidikan si yatim. Nah, oleh karenanya, apabila
anak yatim ini misalnya ada memiliki warisan, ada batinggal harta, abahnya nih meninggali-nya, maka wajib bagi nang manggaduh menjaga akan hartanya. Ada boleh harta anak yatim didekati untuk dimakan, apalagi untuk dizolimi, diambil. Di istilah ngawini umanya, sakalinya mau unteng hartanya. Nah, orang berbagi warisan tada ngare nyambini dapat warisan 100 miliar. Misalnya nih, janda kaya. Anak yatimnya dapat warisan 300 miliar. Misal. Wah, dengar nangka itu lalu aku ngawini umanya aja. Tapi niat menyikat harta si yatim. Kayak najar bila umanya nih ku kawini, kena ku minumi kacubung. Supaya umanya nih mau. Akhirnya mamanya misalnya di peletnya di macam-macaminya, di peletnya segala macam. Akhirnya mamanya nih model kayak ada akal lagi, linglong, habis sertifikat diunjuk, rekening diunjuk, ATM habis, berataan diunjuk lawan si lalaki ini tadi, sampai harta si yatim pun dilalarnya juga. Nah, ada lah orang kayak itulah, ada Pian, besar ada Indosiar. Salah satunya Indosiar, filmnya adalah di film makan ada di Indosiar. Di dunia nyata besar ada lalakian nang mengawini bibinian janda tapi mau unteng harta si janda dan hendak menghabiskan harta si yatim. Nauzubillahi min dzalik. Jauh artinya hendak menolongi si yatim itu tadi, jauh inya malah hendak menguras, hendak menghabiskan harta si yatim. Nauzubillahi min dzalik. Nah, makanya bila pian mati laki itu hendak kawin, beli lihat dulu, jangan sing kawin-kawin, belum tentu lalaki nan datang niatnya ikhlas, bujur-bujur mencintai pian, belum tentu. Makanya seleksi dulu, jangan asal-asalan bah mati laki langsung aja hendak belaki, jangan dulu, dicek dulu lalakiannya nang kayak apa, akhlaknya nang kayak apa, orang tuh penuturan orang sekitar inya kayak apa, narancak bakawan wan inya seperti apa, kan kayak itu harus dicek dulu. Khawatir kalau pinapian terjebak di situ dah. Lagi wah ini pian banyak lalakian yang pangoler bagawi koler menjadinya ada dapat nang sugih biniannya melaran. Nah, aku kada lapah bagawi. Artinya nih aku nih memberi nafkah batin aja zohir udah apa kada sugih hajar jandanya. Nah, itu naudzubillahi min dzalik. Hati-hati itu pian. Dan bilanya laki mati itu usahakan bila hendak belaki dudi, nang laki dudi ini lebih harat statusnya daripada laki bahari. Muntak uho kada nang bahari itu usahakin belaki. Ngerti lah tak uho. Nah, barangnya bilang tak parai badan dahulu. Laki bahari ahli berjamaah kama sigit tiap 5 waktu, rajin ke majelis. Salah kali laki nang dudi haur badung di gerduk, mbahnya kena main judi, mbahnya kena mabok, tuh ngarannya turun pada ada. Apalagi orang belaki bekas belaki tuan guru. Nah, hati-hati bener cari laki dudi itu. Bila belaki tuan guru harus nang hendak belaki dudi nang taharat pada nang meninggal tuh. Kayak itu dicari. Bahari misalnya belaki tuan guru, nah ini belaki pulang tuan guru nang tagandal lagi, itu atau belaki Habib sekalian, nah, naik pangkat sedikit kayak itu tak. Jangan sing laki-laki, jelek hati ya dulu barangnya. Sama lakian gitu juga, hendak bebini jangan sing bini-bini juga, lihat ya dulu barangnya, dicek-cek dulu kayak apa orangnya itu. Mana guru jar bagusnya maunting agama dulu kah, maunting bungasnya dulu kah? Kira-kira bah maunting bungasnya kah, maunting agamanya kah? Nah ini memang suruhan Rasulullah agama. Kalau ujungnya faghfar bidatid taribat yadak, jangan pilihlah karena agama pasti kamu untung. Tapi itu kan paampihan. Ujar Imam Ahmad bin Hambal lalakiannya, cara mencari bini itu pilih bungasnya berdahulu. Kada agama berdahulu, bungas berdahulu. Jersiden. Kenapa? Karena kebungasan inilah yang kita lihat hari-hari.
Kabungasan ini hari-hari kita lihat, dan ini akan mendatangkan rasa nyaman dan rasa tenang karena kita melihat muhainya sudah bungasnya dulu. Imbah melihat muhanya bungas, hanyar itihi agamanya. Pas agamanya kada baik, hanyar kita tolak. Berarti kita menolaknya karena agamanya kada bagus, bukan menolak karena wajahnya kada bagus. Paham gak pian? Itu pemikiran Imam Ahmad bin Hambal. Kalau pian langsung melihati agamanya, ini agamanya nih, wah bagus jar bibining, ini agamanya jar, bagus jar akhlaknya jar, bayam buka pas kada baik muha kayak SpongeBob misal muha biniannya kayak SpongeBob, pas akhirnya beundur, lalu akhirnya beundurnya kada baik. Kenapa jar ikam kada jadi wan bibining into kada bungas barangnya? Nah yalah, menolaknya karena kada bungas. Amun menolak karena agamanya kada baik itu pas, walaupun orangnya bungas. Ada yang ini tadi agamanya bagus tapi muha kada bungas, ditolak. Menolaknya karena muhanya kada bungas padahal agamanya bagus benar. Kawalah biar memaham tak? Makanya jadi Imam Ahmad bin Hambal, bila ikam hendak babini pasti akan muha calon ikam dasar bungas menurut ikam. Hanyar cek agamanya, cek akhlaknya, pas saja kan sudah. Oh pas saja kita kawini, bungasnya dapat, agamanya dah dapat. Kayak itu lakian naik. Ada kita nih lalu ujung-ujungnya kada baik, agamanya bagus ya, pas muhanya kada bagus, ujung-ujungnya kita menolaknya berarti menolak karena muhanya kada bagus padahal agamanya bagus. Akhirnya notabene kita kada baik, menolak binian nang agamanya bagus padahal agamanya bagus, kita tolak pas kada baik di kita. Makanya tak bagus itihi muhanya dulu, itihi agamanya, muhanya bungas benar, agamanya kada bagus, kita menolaknya karena agamanya kada bagus. Kalau biar paham. Nah penting itu memastikan muha bungas tak. Itu hari-hari lo tetamu bangun guring, hendak guring muha inya aja nanti cangange. Itu perlu dipastikan seperti itu tak. Nah dangari lah anak hendak babini nih, itu pastikan dulu. Mun biniannya bacadar, suruh buka dulu pas badatang pak. Jangan kada jangan jebinin, oh kada berhak lakiannya melihat, berhak itu memastikan. Kalau kowe biar muka nyerengau si singot, nah binian kan ini utuh kan ngaleh paksa buka lo. Kalau kowe dilihat di dahi binian, dilihat di kaning binian, dilihat di mata binian, sekali buka nyerengau, mahirang si singot. Nah kalau kowe siapa tahu jarengau orang keluar jarengau sudah. Nah, jadi anak yatim tadi ada hak inyalah, hak hartanya dijagakan, awaknya dijagakan, pendidikannya pun diurusakan. Itu tuh ibarat si yatim nih ada bisi duit, pingkutiakan duitnya. Baru duit itu kita unjuk ketika umurnya sudah di masa yang inya kira-kira memingkuti duit tuh bisa sudah. Hanya kita unjuk umur mursyid lah, artinya sudah pintar, sudah bisa membedakan mana yang baik, mana yang buruk, kayak apa menggunakan sesuatu. Nah hanya kita unjuk duitnya. Munya kada kita aja mengikutiakan dulu, memastikan supaya duit inya jangan sampai dizolimi atau diambil oleh orang yang tak bertanggung jawab. Di antara faedah memelihara anak yatim, pertama dekat dengan Rasulullah. Bersabda Rasulullah, "Anna wa kafilul yatimi fil jannah hakadha." Wa asyara bis sababah wal wusta. Aku dan orang yang memelihara anak yatim di dalam surga hakadha ya Nabi. Sidin berisyarat bis sababah wal wusta. Nah, kayak ulun sampaikan tadi. Nah artinya antak kayak jari telunjuk lawan jari tengah, itu kedudukan orang yang memelihara anak yatim di dalam sorga. Nah artinya pian pak ai buai, bila pian nang dititipi Allah menggaduh anak yatim, bahasa simpelnya pian berisi tiket masuk surga. Tiket masuk surganya tuh di rumah pian bandang.
Jadi disyukuri aja bila nama-namanya dititipi anak yatim, syukuri itu. Anak yatim tuh nang mati lah kuitannya, ngatakan nang mati. Nya orang kampung bisa bepandian, ini dede lagi aja kuitannya. Sekali ditakoni sarak, abahnya sarak, orang umahnya tuh kada yatim, ada abahnya, ada umahnya cuma sarak. Nah, nang ngaran yatim ini abahnya atau umahnya nang mati nih, meninggal dunia. Mun sarak tuh kada yatim gitu. Sarak itu biar sarak, tanggung jawab abahnya, mau ongkose sampai waktu dimana wajib abahnya mau ongkose. Kewajiban abahnya itu lalakian jangan sing lapas-lapas anak, anak hambur di mana-mana, mbahnya bini disarak, hambur anak diongkose lah, kada berdosa toh, berdosa, hambur cirit di mana-mana, cirit ke orang kaluanya mbak, cirit, hambur cirit ya, nah hambur cirit di mana-mana, tapi kada diongkose, berdosa toh, hati-hati pian, jangan dianggap enteng loh, kada mau ongkose anak toh. Ya, ada orang kawin nang kayak itu anu mbah sarak ada tahu di anak lagi. Kedua, rumahnya paling berkat dan bagus. Jadi rumah nang di dalamnya ada anak yatim itu rumah nang paling berberkat dan rumah nang paling bagus. Bersabda Rasulullah, qala, Nabi bersabda, khairu baitin fil muslimin baitun fihi yatimun yuhsanu ilaih. Wa syarru baitin fil muslimin baitun fihi yatimun yusa'u ilaih. Khairu baitin, rumah yang paling baik, fil muslimin, dalam rumah-rumahnya orang Islam nih, baitun fihi yatim, rumah nang di dalamnya ada anak yatim, tapi syaratnya ada, yuhsanu ilaih, nang si yatim itu diperlakukan dengan baik. Itu rumah yang paling berberkat, itu rumah yang paling baik. Wa syarru baitin, dan rumah yang paling jahat fil muslimin, di rumah-rumahnya kaum muslimin itu baitun fihi yatim, rumah yang di dalamnya ada anak yatim, yusa'u ilaih, nang dijahati anak yatimnya. Ada anak yatim di rumah tapi ditempeleng, tapi disuruh guring di luar, tapi disiksa-nya, tapi disuruh begawi barat nang kada ingat. Banyak kalau rumah nang itu anak yatim tapi disuruh begawi barat, mangkuti bani, orangnya halus nang umur 6 tahun tuh, 8 tahun, 9 tahun dipaksa mangkat nang karung 5 balik oleh nang tukang gaduh nih. Ini rumah paling jahat ya Nabi, rumah nang di dalamnya anak yatim teraniaya. Tapi rumah yang paling baik, rumah yang di dalamnya ada anak yatim yang diperlakukan dengan baik. Ketiga, murah rizki dan berkah. Barakat menggaduh anak yatim itu rizki diluaskan Allah, berkah dirasakan dalam hidupnya. Keempat, anak cucu-cucunya dipeliharakan Allah berkat memelihara anak yatim. Kita menggaduh anak yatim, anak cucu kita dijagai Tuhan juga. Kelima, alamat mencintai Nabi dan Allah dan dicintai mereka. Orang yang menggaduh anak yatim itu tanda orang itu cinta kepada Allah, karena Allah yang menyuruh menggaduh. Cinta kepada Nabi karena Nabi yang menyuruhnya juga menggaduh. Dan hebatnya orang yang menggaduh anak yatim dipastikan dicintai oleh Allah, dicintai oleh Nabi Muhammad. Dipastikan. Jadi ketika pian kawa menggaduh anak yatim, itu pertanda pian mencintai Allah dan Rasul, Allah dan Rasul pun mencintai pian. Itu tandanya. Nah, kada sabarataan orang lah kalau menggaduh anak yatim, kada berataan. Makanya ulun acung jempol kepada orang nang baisi panti asuhan. Anak yatim di mana-mana tuh dipilihinya. Kada ada lagi nah hakun menggaduh, inya na menggaduh. Kadang-kadang panti asuhan tuh pian duitnya cari seorang. Duitnya cari seorang, donatur nih kadang-kadang seikong berdua, kadang-kadang pun uyum cari akan duitnya, tapi tetap sabar menjalani. Niat mereka apa? Menampakkan bahwa mereka cinta Allah, cinta Rasulullah, dan mereka dipastikan dapat cinta dari Allah dan cinta dari Rasulullah. Itu untungnya tuh orang-orang nanti panti asuhan, untung benar.
hakon begawe di situ manggini orang mau urusi anak yatim. Ada nang bayi mbah mati anu abahnya nih tulak mudik bersepeda motor, dua laki bini, anak bayi seikong kecelakaan, berdua mati, anak bayinya hidup. Jadi waktu tegugur itu mamanya memingkuti di tangan sambil menudungi melindungi lon awak. Mamanya nang mati, abahnya mati, talindas mobil, anaknya si bayi ini selamat. Diangkat orang hidup, dibawa ke panti asuhan. Mbak Umah kada, babah kada. Dibawa ke panti asuhan, ada nahakon maharago, untung benar nahakon maharago tuh. Untung benar. Panti asuhan tuh Masya Allah itu luar biasa. Ada juga lain pada panti asuhan, panti jompo. Panti jompo ini orang tua isinya nini lawan kai. Oh my, kadang ada nabo udah tahi di kamar. Atar orang ke panti jompo. Ya Allah. Ada juga cila ulun suah tetamu panti jompo tuh waktu mengisi ceramah. Ya Allah, nini maragapi wan ulun. Kawai, aku aja nih ngefans jah. Oh mana jurang tahu juga lah. Aku minuntun jadi jar petugasnya di panti jompo tuh kami putarakan guru aja. Ceramah pian sore kami putarakan. Jadi ini betakon siapa ngintu aja. Undang ke sini, diundang lah ulun ke panti jompo. Oma bayang kulik pian ini begambar beragap. Lawai. Nah, diragapan inian ayo Ada juga nang nini lawan kayak itu nang model kayak puber kelima. Puber kelima kah balilik-lilikan kayak hendak wan nini hendak wan kayak. Ada juga ramenya jurang. Nah, panti jompo rame pian takana menimburu jar kain nasa ikong wan kawan tuh ayang kong itu jar iya ada jurang kain rame juga. Cuman nanti panti jompo nih lah bilanya orang toh matar kuitan ke panti jompo itu sudah kawa dicap anak durhaka. Napa seorang anak kandung kedahakon menggeduh kuitan diantar ke panti jompo ada baik lalu jadi anak kayak itu kuitan bahari 10 ikong seorang sidang sanak hidup habadataan sekali sidin tuha ditimbai ke panti jompo. Nah itu kak anak ada pintar ngarannya, ada berpikir, ada mengenang jasa-jasa kuitan. Salali apapun kuitan kita itulah salali apapun sidin haragu aja, haragu kayak apa caranya sidin tuh supaya tetap lawan anak kayak itu orang. Baya melihat kuitan budak hancing budak tahi atar panti jompo aja kong bari gati rumahku aja. Nah hati-hati itu bisa dibalas Tuhan kena. Baya seorang tuha pas lali juga nang kayak arwah kuitan seorang. Hati-hati itu. Nauzubillahi min dzalik. Nah itu jarsidin tadi faidah-faidah menggaduh atau memelihara anak yatim. Sedikit lagi. Pasal ke-10 hukukul fakir wal miskin, hak-hak orang fakir dan orang miskin. Orang fakir dan miskin termasuk hamba-hamba Allah yang dhaif jua, yang mereka mempunyai doa mustajab. Nah orang miskin, orang fakir itu jasidin berisi doa mustajab. Doanya orang miskin tuh biasanya lebih cepat direspon oleh Allah ketimbang doanya orang sugih. Nah kadang seperti itu toh karena pecah hati mereka. Kenapa jadi Tuhan cepat biasanya merespon? Karena orang miskin itu membawa hati yang sangat pasrah kepada Allah, pecah hatinya toh, harapannya hanya kepada Allah, makanya cepat direspon sidin. Maka orang yang berharta, yang berakal, mengambil ghanimah itu keuntungan dari doa mereka dengan menunaikan hak-hak pada mereka. Bersabda Rasulullah, wa hal turzaquna wa tunsaruna illa bidu'afaikum. Jar Nabi, tidaklah diberi rizki kalian, tidaklah ditolong kalian
melainkan dengan orang-orang yang lemah yang ada di antara kalian. Jadi sebenarnya, nah itu artinya adalah, artinya dan tiada diberi rizki dan dikabulkan hajat kecuali berkat orang lemah di antara kamu, yakni fakir miskin. Sebujurnya Pak Ai, Bu Ai, kita nih hidup banyak tak pakai berkat orang miskin. Banyak sugih kita di Banua. Bisa jadi kesugihan kita itu karena berkat doa mereka. Kita rancak bababari lawan nang miskin. Kita rancak memberi itu dan ini lawan nang fakir. Didoakannya, mudahan pian jiai sehat, bertambah sugih pulang. Itu doanya tuh mustajab lah. Mustajab doa orang fakir nih. Bisa jadi kesuksesan kita lantaran doa mereka. Karena kita menunaikan hak mereka, misalnya pas ada berzakat kita atari si fakir, pas bersodakoh kita bari si miskin misalnya. Apa-apa aja bahadiah ke bersodakoh ke apa ke bahasanya, kita unjuki himong hatinya, didoakannya kita. Mudahan pian ke ini ke ini ke ini. Wah, itu doanya ada hijab itu. Shoot, naik ke hadapan Allah. Langsung direspon oleh Allah. Nah, makanya kita jangan sampai menyambati lawan orang miskin itulah. Hati-hati pian, mun inya menangis, inya mengadu lawan Allah, hati-hati benar tak? Kita nih misalnya menyambati si miskin. Jar. Nih lihat kami sugih. Ingat lah ikam sakala sebahari lawan aku sekolah. Ikam nih sialnya, ay nasib nang kayak ini. Parai. Nih lihat aku aku sugih. Nah lihatin aku kayak apa, nah tuh mobilku tuh rumahku, hati-hati berpandir kayak itu. Sakit hati lah miskin nek, lalu berucap ya Allah, asa kayak apa ulun ya Allah diucapi orang nang kayak itu. Mentang-mentang inya sugih, samantang-mantang inya berduit, samantang-mantang amas sampai kasiko, samantang-mantang kang kalong kayak tali jukung, samantang-mantang banyak berduit ya Allah hai, muntungnya samena-mena nyambeti ulun. Ulun kadada napa-napa ya Allah, ulun mendoakan inya calaka kadapang, tapi pian paham aja ulun sakit hati. Nah itu tuh pacah tuh hati ngarannya, hati si miskin tuh pacah pas inya bepandir kayak itu di hadapan Allah. Hati-hati pian, hati-hati. Kada mustahil nang sugih itu bisa bekacut turun, kada mustahil. Asalnya omsetnya miliaran, bangkrut, bisa jadi. Langsung usahanya macet, usahanya tamandak, bisa gara-gara doa si miskin itu tadi. Makanya jarwah ini bahari mun menyambati orang miskin tuh aja lakas nyengkit jenine. Ngerti lah nyengkit, menjangkit, nyengkit di orang keluar. Mun nyambati orang miskin tuh aja lakas nyengkit jersiden. Sambati orang sugih kada mau jengkit. Betul, kita nyambati nang sugih kada mau jangkit sugihnya, tapi sambati orang miskin pian. Ada nang kada baanggar tahun, baanggar bulan ya langsung ketularan jadi orang miskin. Karena Allah itu lakas merespon orang-orang yang miskin. Bahkan Rasulullah memberikan perhatian khusus lawan orang miskin. Orang miskin mangiau Nabi lakas datang. Nang sugih mangiau Nabi, Mbah Nu Nabi lambat datang. Dikabulkan Nabi tapi tidak secepat orang miskin. Itu Nabi kita. Idza da'ahul miskinu ajabahu ijabatan muajjalah. Ijabah muajjalah. Memperkenankan dengan cepat Rasulullah bila orang miskin memanggil. Orang miskin mau undang. Itu Nabi. Menang sugih mau undang, model kaina-kaina dulu. Dikabulkan juga cuma kaina. Bila orang miskin yang datang laju Nabi mengabulkan. Artinya orang miskin itu ada berisi kedudukan spesial di mata dan di hati Nabi kita Muhammad. Nah, makanya jangan sampai kita menyambati lawan orang miskin. Di antara hak fakir miskin atas kita, pertama haqqus sadaqah waz zakah. Hak diberi sedekah dan diberi zakat. Qala ta'ala innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, al-ayah. Sadaqat dimakna az-zakat. Zakat itu diperuntukkan lil fuqara wal masakin, untuk orang fakir, untuk orang miskin. Nah, makanya di sini biasanya terjadi perdebatan bila di akhir Ramadan.
Akhir Ramadan tuh pasti ada perdebatan kemana aja mau unjuk zakat fitrah. Zakat fitrah itu yang paling utama diunjuk lil fuqara wal masakin. Dua itu yang paling utama. Gasan orang fakir, gasan orang miskin. Apa fungsinya zakat fitrah? Ujar Nabi, zakatul fitri tuhratun lis-shaimi minar rafas wa tu'matun lil masakin. Zakat fitrah itu ujar Nabi fungsinya untuk membarasihi bagi orang yang berpuasa Ramadan minar rafas. Rafas itu kata-kata kotor, tasambat bungul tambuk, tasambat nang lanji-lanji, itu rafas ngarannya dalam bahasa Arab rafas. Nah nang kita pas puasa muntung kita nih kada berjaga zakat fitrah itu nama nambalnya, lalu menyempurnakan puasa kita. Bahkan riwayat lain puasa orang di Ramadan itu kada diterima Tuhan bila kada berzakat fitrah. Ujar Nabi, shaumul abdi mu'allaqun bainas sama'i wal ardi hatta tuaddiya shadaqatal fitri. Puasa seorang hamba itu digantung antara langit lawan bumi, artinya kada diterima, terkatung-katung kecuali inya sudah menunaikan zakat fitrah. Hanyar diangkat puasanya, hanyar bisa dinilai, hanyar bisa diterima. Nah lalu fungsi yang kedua zakat fitrah itu tu'matun lil masakin, gasan makanan untuk orang miskin di hari raya. Bahasanya Nabi Muhammad, bila hari raya tuh jangan ada nang kelaparan. Barataan harus makan, siapapun harus makan, nang fakir, nang miskin, nang kada berduit sama sekali, hari raya harus makan. Kada boleh inya lapar. Cukup 30 hari sudah inya kelaparan, maka hari raya harus kanyang, sama rata kanyang barataan. Supaya kawa kanyang, lalu difardukan berzakat fitrah, diunjuknya lawan fakir dan miskin. Lalu asnaf golongan yang menerima zakat itu kan kada hanya fakir miskin, ada wal amilina 'alaiha wal muallafati qulubuhum wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil dan seterusnya. Ada 8 nang disambat di dalam Al-Qur'an. Lalu kadang-kadang nang paling jadi perdebatan fisabilillah. Fisabilillah inilah paling perdebatan biasanya. Lalu ada orang berzakat fitrah, mau unjuknya kemana? Ada yang mau unjuk ke tuan guru, ada yang mau unjuk ke guru ngaji dengan dalih fisabilillah. Nah ini ulama berdebat nih Pian. Ulama berdebat. Jakanya zakat harta, ya ulama diunjuki masih mending. Mun zakat fitrah ini paling utama lil fuqara wal masakin. Kecuali tuan gurunya miskin, unjuki zakat fitrah. Guru ngajinya miskin, unjuki zakat fitrah. Amun guru ngajinya aja rumahnya senilai 3 miliar, mobilnya 2 miliar, umai tunjuki juga lah. Nah janganlah. Hak orang miskin unjuki, hak orang miskin tunjuki. Nah biasanya kita orang miskin ini lalu didata oleh RT biasanya lah, atau sekampungan sadisaan tuh didata oleh RT nang mana fakir, nang mana miskin, masukkan paling utama karena masjid jadi pengumpul zakat biasanya kan kayak itu tak. Nah cuman pulang mun berbicara fikihnya, amil itu kan ada amil bujur, ada aamilan. Nah aamilan tuh banyak Pak. Amun amil bujur di negara kita itu sekelas Basnas dan tempat yang diberikan surat resmi oleh Basnas. Nah itu amil resmi ngarannya dari pemerintah. Adapun amil-amil yang tidak resmi dari pemerintah berarti bahasa anunya aamilan. Apa bedanya amil bujur lawan aamilan? Ada. Misalnya kita berzakat fitrah ke Basnas, berarti zakat fitrah kita tuh sudah tunai. Karena sekelas amil Basnas berhak menerima dan menggugurkan kewajiban zakat fitrah. Tapi kalau aamilan, nah ini belum jatuh zakat fitrah kita. Kita misalnya, entah maaf, ada musola atau masjid, maulah, tapi aamilan aja.
Berarti kita mengantar ke masjid, zakat fitrah kita tuh belum tunai. Belum tunai. Karena si amil nang disambat di masjid ini tadi hanya fungsinya menyalurkan, menyampaikan zakat kita ke orang nang berhak. Kada menggugurkan, paham lah pian? Misalnya, panitia masjidnya lalai membagi zakat fitrah, membaginya tak siang, bagi zakat fitrahnya nih di luar waktu yang ditentukan oleh fikih, tak imbah juhur berbagi zakat, malam sibuk menerima orang berzakat kebanyakan, membagi kada sawat pas tak siang. Nah berarti zakat fitrah kita tak siang nyinto, kada ditunaikan di waktu yang semestinya. Nah, makanya tuh itu nang ngalihnya tuh bila panitia lambat bergerak habisam. Hati-hati tak lambat bergerak ngalih bener itu. Amunnya nang monjok ke Basnas tuh sudah jatuh dah. Basnas nih kena nang anu nih artinya hendak ke mana kayaknya terserahnya, tapi pas waktu kita monjok tuh sudah jatuh kewajiban kita. Paham lah pian? Pas kita mau unjuk ke Basnas atau nang ditunjuk oleh Basnas resmi itu sudah jatuh kita. Amun nih kita mau unjuk lawan nang amilan nih, berarti bahasa kasarnya batitip aja. Karena si amil nang ini nih nang nyalurakan ke orang nang inya tahu di kampung tuh nang semestinya dapat. Nah itu tak. Nah lawan ngarannya amilan nih kada boleh berjual. Kada boleh menjual baras fitrahan orang tuh kada boleh, praktek sorong sintak tuh kada boleh. Datang si A berfitrah, ulun jadi amilnya, ulun tarima. Mbahnya datang seikong lawan duit, jualinya baras na orang berfitrah si A tuh tadi, kada boleh. A amilan nih kada berhak menjual, lain baras inya. Namun hendak berjual baras juga, bahasa dia traknya dihiga, trak baras tuh bahasa dia dihiga. Jadi bila orang hendak nukar, jualin nang di trak. Itu berjanji lawan tukang jual berapa habisnya saya itu nanti bayari, sisanya boleh kakek kayak itu orang ini kada sorong sintak nang sekantungan aja nginto di sorong sampai 100 sorong sintak. Sorong sintak tuh nang boleh lawan pribadi misalnya si utuh orangnya miskin, datang ulun berfitrah lawan si utuh membawa baras sauteng, bawa baras sakantungan nih toh berfitrah tuh hewan kau, nah toh beresnya jauh toh ulun tarima ajarakallah fima ataita dan seterusnya. Kawa katoh nukare baresmu, aku tuh hai mitrahi biniku pulang baresnya sutingannya bawa kau hakon katoh nyual baresmu nang aku berfitrah nih tadi wan kau, ayo hajo toh tapi aku tak larang nyual jauh toh sarahinya beresinya nyala. Nah aja anu berapa toh sakantongan 100.000 aja toh dari pasar 50 aja misalnya nih yang jual 100 aja tukar toh lah beres 100.000 jual niate gasan bini fitrahakan pulang pun utuh tadi anu tuh hai seikong lagi nih anakku belum tarik pulang sorong sintak kada apa-apa ampun utuh nang kada boleh itu nang kayak masih gate maadakan tuh ampun orang beres tuh udah boleh dijual-jual ada hak kita menjual. Nah kayak itu tah perlu jadi perhatian itu. Jadi zakat hak orang miskin itu hak diberi sedekah, hak diberi zakat, itu yang pertama. Kedua, hakul ihsan warrifah, hak dibaiki atau diberikan perbuatan baik dan hak diberikan lemah lembut kepada inya. Qala ta'ala wa idha hadaral qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum min wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Dan firman Allah lagi, Allah Ta'ala lagi wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin. Nah di dalam ayat itu Tuhan menegaskan bahwa kita harus memberikan hak kepada mereka. Hak mereka itu kita baik lawan mereka, kita lembut dengan mereka, katakanlah kepada mereka qaulan ma'rufa, pamandiran nang baik.
pamandiran nang lemah lembut itu nang diucapkan orang miskin. Jangan samantang-mantang orang miskin disambati, dihina, dicaci maki. Kerancakan lo kita melihatlah bila orang miskin tuh jadi bulan-bulanan orang. Kadang-kadang kadada orang berbuat baik waninya duduk di yasinan, duduk di majelis, nah nang sugih menyiret mata. Jangan tagatuk baju buhannya aja. Terus aku kada mandi 2 hari. Oh my, dah sidin mandi ya. Cuma dasar baju buruk. Baju sidin tuh buruk. Menyeret ke orang dihiga. Apa yang ini jar? Mun aku kayak ini baju ulah lap sudah. Ujar muntunginya nih. Karancakan tuh nang itu. Orang miskin tuh jadi caci makian, jadi sambatan, jadi bahan cemoohan orang. Dan hati-hati biar mun miskin nih badu-aduan Tuhan. Maunya maduakan ke sajadah tak sampai tak tumpah banyu matanya, bah tunggu aja na sugih tak. Kada banggar tahun selesai. Eta hati-hati biar, makanya orang miskin tuh jangan dihina-hina. Mun ada orang miskin datang ke rumah kita minta sodakoh, bersyukur. Kenapa bersyukur? Berarti Allah mengirim orang itu untuk mengambil harta kita dengan cara yang Allah kehendaki dengan baik. Inya minta sedekah kada berbatas juga. Pak Haji, kasihan Pak Haji, datang aja ke rumah kita. Imbah Tuntung datang ke rumah kita, rumah subalah dilaluinya. Rumah kita jadi naikinya. Pandang, Allah mengirim kebaikan gesan aku. Buktinya inya kedahakun singgah di rumah orang. Pas rumah kita dinaikinya. Tuntung kita bari baras, bari gula, bari minyak, bari mie, bari duit. Nah, nya berdoa, ya Allah, mudahan sidin ini tambah sugih, mudahan sidin ini tambah sehat, mudahan sidin ini panjang umur. Tuh lihat doanya tuh langsung naik. Nah, ya Allah Ta'ala kabul langsung. Ayo, panjang umur si sugih, sehat si sugih, bertambah sugih inya, barakat si miskin tuh tadi nama angkat tangan. Nah, tuh biar datang inya ke rumah berkunjuk. Kadang wan anaknya di kindungan, kadang ada juga berdua bertiga diiritnya. Maka anak sejurut pian, kadang mau bekabi, anak tiap tahun belum Tuntung nyusul sekong tianan pulang. Datang ke rumah, napa cel, aku dada beberes di sini, dada beberes, abahnya tuh begawi kada ulihan lain pada kasih ha. Kenapa pian kada naik ke situ? Aku aja sidin dah akon naik ke situ. Tuh orangnya pemamayaan. Nang ada aku di mamainya. Memberi kada di mamai iya. Baik aku naik ke wadah pian, nyata aku diberi barang apakah? Aku kada minta aja nya. Nang mana pian ikhlas memberi, aku terima. Kita paham dah. Bila nang kakak itu tuh datang, susunakan. Beresnya, minyaknya, gulanya, susunakan. Duit asa banyaknya lagi lebihan unjuki nah halusnya unjuki balain pulang nah itu datangnya ke rumah. Berarti Allah mengirim itu tak, berarti Allah menghendaki di balik kiriman itu tadi Allah ingin menyelamatkan dunia dan akhirat kita. Jangan orang miskin datang kancingi lawang bulik inya asa pacah hatinya badu nyawan Allah. Jakanya aku sugih ya Allah kadang ke ini pang nasibku. Nah, makanya kita tuh jangan sampai kayak itu. Orang belajar apa ngarannya nih, berisi sifat merasakan apa yang dirasakan orang lain. Jaka aku panglah diulah Tuhan ke itu kayak apa yuk? Sanggup lah yuk aku jalani. Inya nih sanggup kayak ini, aku belum tentu sanggup. Supaya aku jangan sampai kayak itu, aku barang menghimbunginya, aku barang memberinya supaya aku dijaga Allah jangan sampai kayak itu. Itu orang bahagiakan inya si miskin itu tadi. Nah itu terakhir yang ketiga, hakun nafkah, hak diberikan nafkah atau infak lah, nafkah. Qala ta'ala yas'alunaka madza yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wa banis sabil وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ. Susunan nafkah itu diberikan lil walidain untuk orang tua,
kuitan tuh perhatikan, bari duit kuitan tuh sugih jaguruwe kuitan kok mapam bari duit biar sugih bari iha lain juga ingohnya duit carian sidin wan barian anak lain ingohnya tahun ini bisa anak bisa beri duit sama lah ingohnya lah perasaan hati pian duitnya tuh sama perasaan hati pian lain lah apa cel duit laki pian na mencari gasan pian lawan anak pian na memberi pian lain ingohnya lo kok lain ada perasaan kita tuh jadi kuitan kayak dihargai oleh anak ada perasaan kita tuh asa bapala beisi anak nih nah karena inya memberi kita padahal pemberian inya tuh tak banyak duit kita cuma inya nih wani bapandir wan kita ma ini gaji ulun nang pertama ma ulun kada makan sarupiah pun mama haja sabadataan umana kuitan tuh kahimungan tatangis ikam tuh hai parlu jua duit aku ada duit ada yang penting mama makan dulu gaji ulun yang pertama itu rasanya tuh lain asa kayak dihargai benar oleh anak asa bapala menggendalakan anak nang kayak ini nek sudah bisa anak-anak kada tahu di kuitan memberi kada sanuhan datang bawa karong napa aja kuitan hutang beres hendak berhutang malah ibarat kuitan juga datang ke rumah berhutang duit kawak katoh aja jangan belawas malah berhutang duit ulun tuh jar nah kayak itu pulang ada bagus lalu menang tadi bagus bener tak waliden dulu diberi kuitan hanya wal akrabin keluarga pulang kemana keluarga kita nabi susah nah, itu diperhatikan bujur dulu wal yatama anak yatim wal masakin hanya orang-orang miskin perhatikan wa benis sabil hanya orang-orang yang di perjalanan musafir nang kada cukup duit dari inya. Nah itu tuh bila kita mengerjakannya maka kita termasuk orang-orang yang menunaikan perintah Allah SWT. Banyak pian tuh banyak fakir banyak benar munnya kita hendak mencari itu nyaman benar menemui ada yang kada beguringan rajin di pinggir jalan inya sian rumah kadada kita nih ya bahasanya susah-susahnya ada jadi si rumah ada inya rumah kadada anak ada rumah kadada guringan di emperan toko guringan di bawah jembatan ayo tuh kasihannya inya kenanya ngemis minta bariilah nah kayak itu tuh diberi melihat aja kita namanya orang miskin orang fakir tuh melihat aja jangan yang kaya makin kaya yang miskin makin miskin jangan kayak itu dah tapi fenomena bang sudahlah wah ini nih nang miskin makin miskin nang sugih makin sugih mama zamannya ini bilang liwar nang mana sugih makinnya behimat inya bacari kadang perhatikan lawan hak orang miskin itu. Jadi perhatikanlah orang miskin perhatikanlah orang fakir aja ingin situ dulu lah pengajian kita karena kita sambung pasal ke-11 hak-hak tamu pulang insyaallah pengajian nah akan datang tanggal 4 Mei insyaallah hari raya tanggal berapa tak lawas lagi lawas saya lagi nah amunnya apa ngarannya amunnya kawa kayak ini kena pas majelis yang akan datang bila sampai waktu isya azan dulu supaya sunnah azan jangan tertinggal kita ini kan majelis biasanya karena kalawasan landung langsung komat lah hendak ajan bah tuntung majelis asa anu juga jadi kaina pas kena masuk isya pas tengah-tengah pengajian misalnya masuk isya beri kode lawan ulun langsung aja azan atau kan usah beri kode langsung azan aja ulun dengar bemendak nah imbah tuntung azan hajar melanjutkan pengajian itu tah nu kada langsung kamat kado tuntung pengajian hanya komat itu tujuannya supaya sunnah azan jangan tertinggal kita kan kadang-kadang meninggal azan lalu isya kada bebang-bangan lagi mana aja kada ada bang lagi jam sigit jar nah sunnah azan kan sunnah benar itu nah jadi malam ini marah kamat dulu dong pak nah akan datang bila masuk isya langsung azan kayak itu tah nah kayak itu aja nang sekedar perubahan dan alhamdulillah malam hari ini suasana kita agak berubah sedikit kan biasanya ulun aja mencungkong di atas
Jadi jarulun memadahi panitia sakira sejajar aja wenang tuha-tuha. Nah jadi alhamdulillah ditukarakan misnat hanya bepadah pian langsung datang misnatnya. Oh ayo itu acung jempolnya wan buah anjir langsung nah ulun hendak misnat ulun langsung datang nah menghabari udah aja kaum datang aja misnatnya mohon ayo jurang lajunya. Masya Allah benar terima kasih nang mana artinya tempat andil, terima kasih banyak. Ini diduduki ya kan setiap setengah bulan sekali atau pian ada acara pakai hak ada bapak lo kopang artinya pas majelis suara memakai ini ada acara maulid kah acara apa ada tamu misalnya apa pakai aja ada bapak pakai ya kan aja bagus supaya jalan pahala taruh sampun orang aja hingga situ kan minta ridho minta halal minta maaf mudah-mudahan Allah memberikan kita panjang umur sehat walafiat kabul segala hajat hidup dipenuhi dengan berkat anak cucu kita sholihin sholihat seberataan kita selamat dunia selamat akhirat amin ya rabbal alamin ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillah.